Haia, Elan dwi. Nes I raddio Brifysgol Caerdydd tua 5 mlynedd yn ôl efo gradd yn y Gymraeg a wedi hynny nes I fynd ymlaen I masters mewn marchnata digidol yn Lerpwl a dwi won yn gweithio mewn mix o'r ddwy radd fel swyddog marchnata digidol i'r Urdd, so dwi'n gyfrifol am gynnwys digidol yr Urdd sydd ni'n cyfathrebu hefo'n cynulleidfa ar-lein a ein cynnwys marchnata ni prif ymgyrchoedd fel Eisteddfod yr Urdd, Heti Helpu neu Diwrnod Coch Gwyn a Gwyrdd. Yn gweithio i'r Urdd mae'r Gymraeg yn rhan o bob dim da ni'n neud, yn cyfathrebu yn fewnol, efo cydweithwyr, ein cynlluniau ni, yn dogfennau mewnol ni, gyd yn Gymraeg. A un o'r ffyrdd dwi'n defnyddio Cymraeg yn rôl ydy sicrhau bod yn defnyddwyr ni pa bynnag yw iaith yn mynd I gael yr un profiad ar ein gwefan ni ac yn gallu ffeindio'r un math o wybodaeth. Mae'n bwysig bod y defnyddiwr yn cael yr un safon o brofiad be bynnag ydy'w iaith nhw. Felly mae Cymraeg a y dwyieithrwydd yn rhywbeth ni'n ystyried yn bob agwedd o sut ni'n cyfathrebu yn y llanol. Erbyn hyn dwi'n hollol hyderus yn defnyddio Cymraeg yn y gweithle a dweud y gwir dwi erioed wedi cael swydd lle dwi wedi bod yn siarad Saesneg yn y gweithle. Hynny dwi'n meddwl mae'n cymryd amser I arfer efo sut I gyfathrebu yn y gweithle yn Gymraeg mewn wahanol I siarad Cymraeg adre neu yn ysgol neu yn academaidd neu yn pub efo'ch ffrindiau. Mae'n hollol wahanol ond ddim byd I boeni am, jyst arfer ydi o a dwi'n meddwl nath gwneud gradd drwy gyfrwng y Gymraeg helpu baratoi fi ar gyfer hynna chydig bach achos oedden ni'n gwneud cyflwyniadau pethau felly i'n darlithwyr a nath hynny bendant paratoi fi ar gyfer gwneud cyflwyniadau neu sesiynau hyfforddi fel dwi'n gwneud yn y swydd ar arfer yna o sut I gyflwyno yn y Gymraeg I gynulleidfa. Mae gallu siarad Cymraeg bendant wedi helpu fi yn yng ngyrfa a dwi'n meddwl bod o'n mynd I barhau helpu fi yn yng ngyrfa i'r dyfodol hefyd. Mae yna lot o gystadleuaeth dyddiau yma yn y maes marchnata a chyfathrebu, lot o gystadleuaeth a mae'r ffaith syml bod fi'n gallu siarad Cymraeg yn golygu bod gennai fwy o ddewis o swyddi. Mae'r sgil o allu siarad Cymraeg yn un bendant mae cyflogwyr yn werthfawrogi yn yr sector cyhoeddus, mae o'n sgil bron yn hanfodol yn rhan fwyaf o swyddi erbyn hyn ac yn yr trydydd sector hefyd, neu os ydych chi eisiau mynd I weithio I elusen neu hyd yn oed busnes yn y sector breifat, dwi'n meddwl bod yr gallu siarad Cymraeg, dwi'n mor ddiolchgar ohono fo a dwi'n meddwl bod yr sgil yna dal yn mynd I helpu fi ar ynghyd yng ngyrfa. Os ydych chi dymuno mynd ymlaen I ddefnyddio Cymraeg yn eich gyrfa neu eisiau defnyddio bach mwy o Gymraeg yn eich swydd, cyngor sy'n ni'n rhoi ydy I beidio rhoi pwysau ar eich hun I fod yn orberffaith. Does o ddim angen I chi swnio fel geiriadur, yndi mewn marchnata a chyfathrebu'n amlwg mae cywirdeb yn bwysig, ond y peth pwysica ydy bod eich neges chi'n cael ei gyfathrebu yn glir, yn hygyrch ac yn syml i'r gynulleidfa. Average reading age y Deyrnas Unedig ydy 8. Felly be mae hyn yn olygu ydy does ddim angen Cymraeg orberffaith, academaidd a posh I ddefnyddio'r Gymraeg mewn marchnata a chyfathrebu yna yn y gweithle. Dim ond y gallu I gyfathrebu yn glir yn defnyddio iaith syml a chreadigol. Mae gallu siarad Cymraeg yn y maes marchnata a chyfathrebu bendant yn USP. Mae yn unique selling point, peidiwch anghofio hynna. Mae gymaint o gystadleuaeth bod jyst y peth bach na sy'n eich chi'n wahanol, sef siarad Cymraeg, mae hynna'n rili mynd agor fwy o drysau I chi a mae lot o swyddi ar hyn o bryd yn dod allan efo Gymraeg yn hanfodol yn ei yndymunol ar y swyddi sgrifiad. Felly, hyn os ydych chi ddim yn meddwl bod gennych chi Gymraeg perffaith, am gyrchu chi allan jyst chydig bach o Gymraeg, mae dal werth rhoi o lawr ar eich CV a cadw'r sgil yna I fynd, achos mae o rili yn mynd I ddod mewn o werthfawr yn y dyfodol.